Abarai togochora Yebene chikanisa Wazi bimbire ubare Yebene chikanisa Wazi bimbire ubare Nonya niva hitori Bale bimbire ubare Nonya niva hitori Bale bimbire ubare Nonya netundubari Bale bimbire ubare Nonya netundubari Bale bimbire ubare Nonya nechisu Safi kabisa, sodakta kabisa. Karibu sana Kigma Nande Ayurasi Radio Gatembe Fema na Gatembe Television na tuwateka kwa manyinga kwa batuno magani ya studio wabono mambia toko swa singambo yitu ya wabono mambia Kigma ikiandagi kumi good morning gukwanira umuski Mheshimiwa Joseph Nyachio na wala mnaituwa numambiga tulalira magana andake siasa chia kaunti li Nyamira na boigo ya masama kutukulilia ensamalia sise wada imambi ya bono. Good morning, karibu sana muligilia na boko endra kugenda ensamili ya comment section ya sebo ya Gatembe Fema yani Gatembe Television ichiso mtandao na ena aliyese jisi michito bono mambia gutu kwanira ase nchunga be one of us ase ngambo ya bono mambia. Good morning and welcome, karibu sana Njenguru kwa Geoffrey Onsarigo. Good morning, karibu sana Sengambo litukuria lero nchenguru kwa Matilda Obaigo na kwa igure tore no mugene igase studio uratu manyinga korwa atinse matiritia burabwandake na ki evento bire na boigo siasa ya gusina kiegenrete. Mheshimiwa, good morning. Good morning umuralia. Wakiri bia tole bia mona singi nchio kungarigania se studio gaiga. Yes. Na Christine Sech borabu mbiere nchenkoro kwa Joseph Mwenga Nyachio mkuru wa borabu asesise ward enkagere isoge lakini rende borabu ne yitengima muna Nyamira yaite counts ere yito na ende muna tonyemanyetsa umayete borabu e manyire barange n'abantabange barona bamenyi borabu ya dili tibali abamenye yakogera borabu nsobo ono tiba ko endra ko ba enimo abamenyi ineba gekora no bali bona no bali. Oh yes, ya naso munda meda no boy so ababorabu wako kwao. Ya Mheshimiwa Joseph Nyachio uno ya mobo na siasa na ndi wako lirembere mo ASNC moja serikali former principal ngakiro chio borabu county ya Nyamira boniga generally channel borabu county ya Nyamira buna nayo maete nonde buna manyete okay ntwachole tabarai mbachi tovis lakini rende omochando raro nulinga kerenga Kinyamira ni complain. Oh yes, kerenga Kinyamira emechando neraro mekemeke kolenga no kwemurungani nekero kugwi ground y'abantu baitu banyamira obakore libwa abarai baitu tibora abaisanikine kyakoera okoramika kole every corner. All right, lakini ntwege netenga mba improve amatukati galete bakolera wananchi. Yeah. Mbia mana sana na mheshimiwa karibu andake naru kwebulinga mheshimiwa Nyachio oyoiga noroli na andake na kyokonya olete ito ya mheshimiwa na bwigelie talinde Mr Principal ndiraro no nyale kweranga isabali yaona kire. Pia mana sana muralia. Yes. Nyachio Joseph galengo mwalimu olitaire na nabete principal ya school kitalinke nabete principal ya St Andrew Kawa Boys enga kile school ya leo karabia mono paka kwenye beka namba 4 kenyingima asemiaka etaimeka 17 years. So kalita ya kurwaro aigana ona rustate ito yobo principal after retiring no mali ngati school a private school ya konyira abantu abangi na ndende to kolibia mono ikoro kwa St Joseph's yotoka ali Nyansiongo ko weta Nyansiongo factory maega na bo weka St Joseph's primary school. Yeah, alafu ekera serie tali Westmewa 2022 after my retirement na boli chikura kyo wa MCA chikura chigankea tiche sana na kuruelio tenda atiga paka boniga 2027 na ndindegeti ningende kubolia wananchi panganchere bakora ninsa na ni maetenga ninsa ina sobora ina bonko bakonya bangeli bagelio ndabakorerega siasa sise ward. Mheshimiwa ekero goswase amangana siasa andake ninkikia koire retire koranga nonye gwa kore mirimo yawo asamangana yechisemi bono na bogoswase amangana yoburai ninki kogira watu alire ganga yokurigia oburai.
ambia mono muralia ekero kurigeria na mono ndigeria muna bone sise word yeito ne word yerende nenku ne words ebwate amalia mange ebwenete koba utware opportunity ngia asobote nenku ime ya Nyamira accounts lakini amatuka mange twatwalire oborai emechando yoborai esise needs a manager and therefore gwetera experience kelina twalire gwetera soborai which school ya Nyamira yitogweta nenjera na koleire abantegas na raira bali mubaita se county ito na kabeiro mo chairman bwa headmaster Nyamira na borabu. Then out of this experience na one feeling inza kwa wali bageli na sisa ward nenyole manager egere atokonye akonye abalimi baito bale Nyamira obulimi bwabo bwecho kechi school kitu nebintu binde binge biribito cyandede ase ward ekere nkurigereria ndoranga inza kwa wali bageli I have that potentiality kokolera siyiga kokolera wananchi Anake Mheshimiwa Joseph abantabange professionally bamayetegera muntaku liremeremo chiritaya usoma utumoko agenda uchikotumoka kulende aye bado watole ekerengereri nandinga no emayiga yokokora emirimo ya sector yisemi nabo bado bwate chinguru cyokokora uburayi nandi bwa mangari siasa nkiki andake niyo yalinge ndoto ya okurunse gose yachanyuma gwa koduru bwali mugatabanga ande bado tinda twachinguru umuraliambia mono nonye nkurunse na beire nkotenenera bali muna nagotebya na beire nkuriye byo bwali muna wono KNUT secretary bwa orabu na sande igogo cyana bo interest njale ngaroro yo burayi kwa bwatomo na bwatomo na beire nkora na ekera na kola bono kukorega siane still I feel I'm strong, I have that potential abongo nyara bakolera bantega simura no rigelinga. So even if retired, not tired. All right. Wachimulimbo na kutojora sembe ojolinga Getembe Television na Getembe FM 2.7 na FM etu sanganere Mheshimiwa Joseph Nyachio kurase ward ile sisa ime county ile Nyamira etu sanganere mchukulia mangana au bwatika na siasa na magendero ensemble ya Nyamira anamono kurase bungelia burabu bono mambia yigona bokobo yo muito ansugusanga ibirengele bitu kuruate kana na kilitogusanga na intu bono mambia tuba na bokwenda kutulikira ujumbe gusukuto bwatia aliyesina bachito 0741583878 ni namba uratulikira ujumbe 0726447367 utalikweba asemitandao boyigona botonyora asemitandao yoito turikira ujumbe yao chinsemo chiri cha Facebook otonyoreye masemo na Getembe TV chinsemo cha YouTube na rotonyoreye mo asemo elitari awo chinsemo chiri okubwatia ingabo yetu ane corona bwo na bukanyara gusanga kirangerere kyawo senchira yabene nao mheshimiwa bono tikera tukurusia ili etobwalimu bono mheshimiwa ekeru from where you sit kero kuligirelia ayino mwana inchi na ndu bwatera ngo yokora kero kuligirelia buya generally esise ward nkie kegetara kolekana uruchinga yali kobanganya chionye ndichi amuisanete kango kolire mbia muno muralia yes asesise ward muna nagotebya alio maite otore umobago Nyamira aserere esise ward nere ward yokoleta license nya Nyamira na setu akaruke formally left fare yes ntobwato mu cyando bwo ibi abalende ntogo getenga ske Fred Matiang'i Okengo na temete go siri obibi right seborabu lakini boniga obibi obona ende oiranira senjere nene mbotagete abarayi basoime ponyoro murai okonyara kobeka mangana yabia na security ebekwe esane egari kyombe kikona koibwe yemo ibere sato unabono obibi bole matunwa gobole goromono ase anga matuka etiri kyombe kigulirwa ange kabere gatatu kikogenda kogoja isogete same na sande igostiri bubiboli mboraera mboga niri ponyore enjera bokuligeliwa boere igona mfilitinga nyore libageli ekina kiegente kemege tangani eko ro bibio bande tokoleto butaka sana asabantu baito na monasesise ward kogoja amache nale issue nene mono asabantu baito besise nyasa numia ndo batembura kinga kiki ngo tuyere yagara abantu bateyikorera muno lakini umurakero cyo musini nuki week esise ward ni yere exposed asomo cyando bwa make oyo okoranga nsakonyora libageli ni nyole ebisima mbire mire esise ward umuralia
lakini bisime bimbira abekwa bigenda gokonya abantu baito amache otubiruche gabo na sande nara amache abweneto kunguswagende sabantu egera na intu abantu baito besise ward banyora amache amaya bakunywa na mono chingaki cyomurakera na yabako acyombe ndubwati chindani kiraroro kitakire kibe improved chikolerwe improvement kirosi gubiya chikolerwe egere kinyale korwa amache aisaine ko cyasesise ward abantu bayitombana ocyandika igoro ya amache amache ayegese kungusu kimiki nyore libaga egenteke mo priority yane number 1 amache agende semiki agende aikange asabantu bakonyanyora banyatumie ko cyamangane kischool jeto engaki yaetire kuruma egese ward kinyinge cyabere kigokora biya sana lakini boniga kischool jeto njibwate mecyando wao nkiganiri ebirasi byagacwe nkiganiri abana bayito ba ICD banyore asagiya bagosomera kischool cyito nkiganiri umurai ogukikange ubwato bumanyi bw'ekisemi kikwanira school buna mekyo is a good secondary school and enkoro yabera matuka mangi lakini boniga bwate ranko ski problem abana mbayo nemecyande mingi netage toburai nkibuno muntu bwanje tamangane kisemera na berese kisemya singa kintambe ninge kisem asebura biye itomono monesisa ward priority number 1 kora school yetu kiko sawa na bana baito banyori kisem kibogwenera konyora Bia mwana sana na omweshimiwa asense moyende tobote amangana bunabona yobolemi wakwanire chindani abantu gali mbara abatugi abantu ngole mabale bimeli ao naboigo nonya sense moyeliye chae ngaki oroche buna ise gotoka koreri bagali kiro kyomo MCA naki oranyara gukonya abalemi ibe nsemeli ya SCC. Okay, abalemi benseme yesise insakonyo aliba muno mu MCA ndoza itotobe kiki muna bono kikuwa nkurukira se counts abalimi bayewe libaga banyorese bakubeka amabera abo alindwa yagera ya maroba anyora libaga kogende west esisegera ale koleta amabere muna bono kuja kichauli kuja koni so tiza konyora kikura kibekwe aho kibe well positioned abalimi baita amabera ali abagusale kamaroba yanda tabwaje sagukia na bakubekwamo egaranya ale konyole chiro eisaine yokoniwa bon ebine bintu bikuru ese count muno mu MCA na bonda atumie ma influence nenjere nyinge ko wetera nabara ibande be count koranga kyombe kyalendiru kyombe kya mabere kinyole okolendo kuya kinyole aba fetnal baito egere tonya konyole kyombe kire improved kingi ijja kire go sirase sise ward egara mabera yo anyale koba agokonya omulemi economically kurwa sesise. Number 2 chipara chito nchiganiriwe kibe improved egere chipara ikinyale goyeteka of course boniga muna bone mblay mabera yo no tuareke meli chinyeni nebintu binde bikotoka sesise kuikase kiro igerega sienko ko yara chipara chinyinge tichiri goyeteka igo nintumie kero kyane muno mu MCA kororanga na tualire that influence na temire kogera chipara kirosiwe asesise ward communication everaisi abantu bese batuare obororo no oboraisi wo wikibimeri byabo asekiro. Right, andake ekero okuligereria amangana yobo chenu boniga omumenyi ole chinsamo kiri chiesise uyo gotoka sebungeli ya burabu andake aye bunoyo mubwa bamenyi Ronaldo kuligo burayi uruchinga obo chenu bwa tingi woro andaka yuranyira libaga nkyura chikuira mbitambo kirore kwene kinga bamenyi besise banyo bago kirobo koreri bobo chenu omoralia amangana yobo chenu. That is bad news as a burabu na more especially sise ward chinya gidali ndo bwade nkiyaga hakire lakini riswali nele ale day functional no yenda ro chi facility chine na bokonyora nkire gabwo lakini amariogo na tubulete enkira no ine chinkire kinago tebya barwe baito bagwikira chinya gidali ko kire chinkong alafu chinya gidali ekino yenda umurwire gawe karonyora nga lyo ndiyo
of course abe chinyinge abanyagitari mbararo mbatumiro lakini tibabwati gasi yakoera amariogo boniga nabali michando ayobwene tokurwe wane county ito ya Nyamira kwetera somo MCA muna bono insakonyo ali bageri buno mo MCA ninsugume koranga kinyagitari chito kiabere improved na ndinchibwata amariogo egere kikonya abantu baitu because boniga muna bono kurwe sise mono togoteme nyagitari yantanai twategemea nyagitari yo soka paka tuiche paka gichauli toja konyora enchera yoko genda nyagitari nawono keroka lakini ntobwate nyagitari chibi ngombe nero meche nyagitari nero isoge nyagitari nera rene na sande weta kurwa memsi nyagitari nchiraro kogo chensa nyagitari nero lakini kyonsi chiga tichira konya abantu baitu bunega neri yeah. Right, ekero tukuja kuligeli intera na somo radio mintoka igake mto andake kidogo aibono abuna umurai nkike kiage gya gusuguma ogachora gotene na ni chama ya Jubilee asugwate bananduru munyakiro gukuru asensomo ya burabu biya mono muralia why Jubilee there is this lesson for Jubilee yes Jubilee noona aboleleti 2022 ona tenenete obo MCA wetere e party ya Jubilee oh yes na ende dincheti gotige party ya Jubilee paka bono igano onde oh yes so na wetani abu oisa kurigere liboniga Jubilee party ya segusi it is like na botora tevenere party yeito eko era boniga omugisi omugima ga kwanegore ya Jubilee why asinginjo our 60th president the coming in president the 60th president Dr. Fred Okengo Matiang'i igakoboli ya chikura ohetera epati ya Jubilee ne epati ya Jubilee karakoboli ono mwana ito twins buno mugusi wikatocho ini epati ya Jubilee egere tomusire anyole ekerogekyo abakenya banjire komoa ohetera asepati igona bongo okiri na ende na bongo chifunia koba omuntu kurwase epati ya Jubilee na ekerogo chora bwa koletwe ekatoka nga na irwe obonyakerogo wa Burabu sub-count of which nyegenete I'm doing well na aba ntobonsi be count na bobago gete enchera togenderete amangana a Jubilee Burabu college stabantu korra abantu beito bagwatire chikura na koinikale chi abantu beito babeta yale batwale chikura egerenga kiye gwika tonyale konyora chikura gwetera se party ya Jubilee na mona sogosira Honorable Fred Okengo Matiang'i. Mbemana sana mheshimiwa ase safari ya kulikia kirokyo private said ya Dr. Fred Matiang'i buna abange bunaye babwato kosemelenga Dr. Fred Matiang'i nabo kocha buna watebrenga the 60th buna kwamurukire what if kirokuligereria United Opposition boniga ne bwata barai abange ne bwate abo bali asensemo gosebare ba kweruka alternative government nabo igo ndorochena nde faction yende ya ODM korawa no senator Edwin Sifuna ninki kerabe ekirera tukenga andake batwari rukungusana na ose ogotaigwana asogochora a flag bearer umuralia gotobwato kwegeno konne una abantu ba Jubilee party that Matiang'i koirukiale e bandera ya the United Opposition why abantu aba bango isakurigereria mbamungete mukono na ende nkogenda liramo nonye gokorro kungsana gukona kobaro boniga at the end otobwato kwegana ngati koiyo egekoera bange mbagendete gochoini epati ya Jubilee na kusuguma Matiang'i no isakurigereria kera bakona kungsana na omuntu vibrant here na bokoranga boniga omuntu oranyale korano en opposition ye United Opposition nona lebo Fred Okengo Matiang'i na chipati chigano echiendete kungsana na wate bomuralia ODM kungsana yochi kungsana echa kero omuntu is trying to fight for his or her position and this is what chipati chito chiendete okoraboniga but the hand of what kwigena there will be a strong united opposition 2027
Mheshimiwa akirogane tu kwa nangene microphone na bugu sukagu changene microphone ga egere eliugiria ulisokebia bono andake akirukuriria amangana ya partisim since itu ya Kenya wakwane romo gusi nigo aimukire go support umwana bwiliroba umwana obo okurunga Daktari Fred Okengo Matiang'i andake akirukuriria bya kurugusi bado ntubwateli bagali bya mibinde unabono echama ya ODM turucha baraibande kurugusi gaiga igatia bo aba governor bande barasi chama ya ODM turucha baraibande barasi chama ya kura serikali unabona tubwata bajumbe bagusi abo bari busyo kigma bayire birogwena na serikali chama ya UDA from your position kura sole bona unumu nyakiro bwe chama ya Jubilee burabu abaraya bande batara join Jubilee barabagusi what's your take on them ebali bobe gusi no umuralia yes. Tote ani obali bobe eko era bono iga mbara serikali na nembaire birogo pabona tokokolera wananchi wetera serikali ye koleteki era roboni oh yes chinga kingo ikachire oyo tara site acho iniboni gacho inijubiri kotubadu kuyena ngasabara ibagusi chinga kingo ikachire chiria baranyale gutambuka kurwaria sebale bacho inijubiri asinje gusiro mwana mwabo igoti baranyorwa still chinga kinchira etera nabange kero kubaligerelia muralia na gutuzana bwatora marieta abo mbabwato wanchu kuyago cyase ase Jubilee party bali abake balensemo gwerwanira bale abande mbabwate sibakoragera kuru abande mbatete barayikere kibatagete noroche egento gecyandete kenyeye nobonche bwo kwenyorera amali asenjera era abenchirinde yonsi geso montanyo alira koragera munabono yole ase ODM oyole ase serikali tawanje kubwato kabono iga igo amatuka wika otubatu kwenanga abarayi abange na wanasiasa abange no isakurigerelia njere ebintu bikoyenda boni go murali abarayi baita abange no nyambali bare ase serikali digerelia kere mekutana ko babu no mukutano olenge naro umukutano yo bete Nyansune abarayi baita abange no balenge na uyo talenga roro na ruete bali well wishes Mheshimiwa Kiratura singani yo engana nerengane tiobekebia county ya Mire kura wanomo president be county muski hamo sinjaribo kimwami ni gale umunyakirwe party ya UPA upa wase county ya Nyamira na muski Fred Matiang'i akurwa naye no ukurwa what do you think why the governor urumunyakirwe chama ya UPA nki kiagera abange bagusiba buliriga nki akora Dr. Fred atairanete abwatanene party ye county ya Sakurwa akachukubwatane party andake era affiliated na the former president Muske Uhuru Kenyatta uyondake bato bokura sarungurwa Mount Kenya. What do you think? Umuralie enyoraga yes one epati tontu abwate epati kurukwa hupa yoso Muske governor Nyaribale yes lakini epati linga yonye manyete wetania ekero konyeligelia it is not a national yes yes then we want into yekoliga koma ikorekana nationally bono epati yeto konyentoranye tangasa biya tonye paprisi biya emanyekana nationally then ningo tovera yale ngegetire kenene mono ka gotangasa epati eliwene tomaiko bolivo president number 2 inyora Matiang'i tali tuwa molete buno mugusi omugusi otoletire ime nekorwa asaba ikoyo na bubato letete bagatobeke party yabo wetera se former president honorable Uhuru Muigai Kenyatta igekere batungusete gucyaro party yabo is a national party nemanyekante yabera amatuka mangi so buno mugusi nabo tuwale guitaba kosoa egento kibwate national outlook kobwa kosoa party yitu twari ojaga konyoni bono patrende at the opportunity time chinga kichindonge party yomugusi ne come up yeraje kutwara a national outlook but for now kredo yeti chikura na ende ichichie ikire abaki batu anjira ende batu ile libageli tigatora alitumia koranyora ekero ikyobo president tomaiko na kolengere ligoro ye party tokonia na bera be possible ndo tumia no nye upato form yegente kiao na ende ke koleto mugusiam so generally that's why Matiang'i atagendete ko promote hupa by now eko na ja konyoni boniga ntubwate getiro geke bono tigatora soa asetora nyale gutambuka twins egento kebwate a national outlook and that's Jubilee party
Mheshimiwa watebire ngandake asingencho yebiro nabo yale gocha kobegitira se Dr. Fred Matiang'i ko gocha ke party gosire party eri ya UPA ntubwate as United Opposition ntubwate omoskeri Rigathi Gachagua muraiwe kya magia DCP no manyete kya magia DCP gyachagete moisonde lakini ikiama kiri ekerukurigereria na kirokyo kya pikire ngi kyale kobere gitiro ase Dr. Fred Matiang'i yeta abakenya bange anomono genzi kerobeso gete bakamwatora nande na ubalinge don't you think ngambalinge willing ocha go support ikiama Dr. Fred Matiang'i ara launch na boigo ase ribolirinde ase amangana free and fair nominations buna bonekero kuri chibunge chiwodi nchibwate abarwanereri au parime ya Jubilee nande bonsi bakorokana ngamba bwate goodwill ochase abantu na ki Jubilee era chikone kyabuna opochori obubura kolekane gose nominations ase bali bara imoki ticket ama ene obo hasio kubabiraro umuralia ase liboli kwa boli alitangani igoro mnabono echama ya kachawa iya chakire korrekana well igonyi iweta so kwana lakini ogende to the membership teyo mnabono gusisi toga aste yora koleki oranyanyole na ende Matiang'i ale komekia ama ale gokora magoso acha ki promote party ya yebieka titwale konyole bisa kubinde byonsi bitobwati ko join Jubilee already twanyole umwiko yokolireki otochoini buno mugusi ko join Jubilee erandete kenyingima ebisa kubinde byabeire raisi ko tuchoin na kutubwatsia so Matiang'i ale kogenda alone na bayale kubwekana mune party ya Kajawa letire anyimanyete bieka n'abantu bake lakini teragenda sebisa kubyito byonspi asikenyingima so byale ko cha komobera still raisi koleta abakenya bonsi amo na mono munabona bayikoyo totagete mono kurukinse mukinde kuru central egere batu support yakora chikure chito chiokati chigo isana ntogani tia bande na barobatu join iko tuwale komo cyane to soye ngane party yetu yoka tutayete kuligia na bayaje kobega sinaende koleta abantu bande ase party yetu iko bone yega yarengeredly made na kira abantu baitabite that's why tutayete kunyetumia bono unege tambukiro alafu wakwana iguro ya mangano morali wakwana ngaki abantu nabange naende tutagetekero umuntu acho ni Jubilee neba no MC ekero ekemo lakini abantu boni abakubulia nabange a president aito our the 60th incoming president Honorable Fred Okengo Matiang'i okebekire very clearly out that Jubilee is a very democratic party na ende kero montawo chikoba elected democratically asoko genda nominations polio aba na inchi barae chikura as nominations nero yo okobogoria efrag ya Jubilee even a ward even a constituency kogendera paka yo so Jubilee will give a fair hearing asikero monto utwali interest go chase party lakini as per now otoko in college abantu baitu bacho in Jubilee party asobonge Mheshimiwa Joseph Anyachio nere umurwaniriri bwekero kyobo MCA County Assembly kurase bungeli ya Burabu County ya Nyamira mambia bono akusanga somoro buri etu ani yagatembensa muyingambo mwanchu muligereri bono mambia katosangamo nayo mwenye negenda gutulikiraze 0741583878 0741583878 0726447367 usukutwara kende uragani gusanga na intu bono mambia bado our lines are open mambia bono ngo kwatuli baga gusanga na intu no Mheshimiwa Rasi studio bono mambia kulinde Mheshimiwa Joseph kerukuligiria amangana ya yobo mubumu gusi bado ntubata barayi abana siasa bacha gete siasa kale abande bawo babwate byama byabo nabona ntubate echama ya BDP ikura wanero musike Umingo James Magara tubate echama ya KNC ikura wono musika Tati Kengere nabarayi banda bangi bagusi babwate byama byabo what do you think ibyama biga ekero omusike Fred asoire Jubilee ibyama byabande byabagusi ngakibigo chokoba umuralia ibyama byende byabagusi tayela sima bivunwe ngabichoyini bibe ejameyemo that's why we have got into a united opposition. Oh yes, they are also welcome to join
that united opposition parties chinyinge chibe byame ebyo bibe byabo koyo ranje kubune chama yaye achoini Jubilee arosie kemogi cha choini asomo usiaro jina kero monde saroji ntubati michando but ebyame bigato zete kubirigelinga mbichoini the united opposition bibegente kemo egere totware chinguru kuno musi kyo waka chikura ekabwe kemo. Mbiamona sana mheshimiwa kororire kuri weekend yaita ingana igenderete koleta libirira ase abarai bali me serikali na kurwa ase opposition ingana enkona yomurai wiki ma gia Jubilee ekyo omuleboniga omoske urumuiga Kenyatta nga esimia nyalete waka yaletire libirira weekend ngima ninki oranyale gose what your take ase enkona eyo nabwigo oroche umuske urumuiga Kenyatta nale bado nabwate ribaga lyo gwaka siasa asa matuka igame yensi ya Kenya. Omuralia our constitution yeto is very clear na neruete that freedom of speech neruete freedom of speech kwa kila muntu no muske urumuiga Kenyatta nale entitled nere kutumia obusipuli bwaye na ku express ebirengeri bya ya saroji na inyora umuske urumuiga Kenyatta nero tenenetie umuske Matiang'i yono kwa kere koko o muntu yo yachorire asekero asobrai apa siasa tindo chingo muske muiga Kenyatta na abwata mahosa nere na abwate democratic rights yaye kolangane constitution ko muigerere no nyolenge president ikana advice ikan give guidelines ya sarulinga ibintu mbigenda tv lakini aseboniga na abwate kolengana nenje na abwate busubule bwokorange candidate yaye ya chire turu unatagete. Mheshimiwa Kiroroche omoseneta Cherargei soire bunge agote abuna andake singencho moske urumuiga Kenyatta agendete kuibwatirania na siasa nga niribya anyale kurwa nonye pension gose chivesa chiricha ya retirement akonyora ikyo kero kyona kyo kirira abuna umurai kwa beire andake asemanga na ichi semesa mutukamangi umuralia ina bera toke bono twasoira sensemo yokuniriri na komiga abantu baitu kogera president former president na entitled konyore bintu bya constitution nkomo giterere asokonyore bintu byonse na ebya uchikuru na kumura titora leta ene democracy in the country tiga kero muntu ayeguri bagali yaye ngwanye kinjira kinde kiraro cyo kurwali adatani kogenda go interfere na private issues na muno income yo mwana inchi munabono our former president oyulenge urumuiga Kenyatta. Okay, nonya ba kolete gente kas parliaments dirolio umuralia ngaiba kerede this thing yakubonete ko enda se senate kwanza usinkubonete askego chakera oretu jolenga omu senator Cherargei no mu senator Nandi akirira se senate okay iraroro lakini nkebwata askego chakera yobono litiga kerengereria kwa no isokurieta yarubututuka no bwa beiraroro asinginjo kero kende yogotware ebengererie bibe ase birengererie bi urumuiga Kenyatta akoleteki aruete so take over proper kogenda kumumigana komokorera ibintu ibyonse ekoera still okera agenda koleta liberera asense libagali ugo kubya murere solenge woka otoranyo ogoroke mono asinginjo kero umuntu natware interest urumuiga Kenyatta nabwate nere abakomu support na serikali nebwate abakomu support so libali ona koleta isi kinyinga sense igo egende ikyenkoba treated kolengana ne constitution yetu ya Kenya eyo kero montaga niri koska ave ne president ave ningo ave ninche wikatoske our constitution ngonye tugotwara mulemba sense yetu ya Kenya. Bien.
Right, wanchumuli liga kiatu kwenye usangano musikika former principal na bigo mwanasiasa umusikie mheshimiwa Joseph Nyachio tuingi biringali byago andake aje omumenyibu ya county ya Kisii county ya Nyamira na ndansi soko tunya kudumo mambia kulingana kili tokera kusanga bono mambia ngakiro chisiasa chito orongoro gusichi kogenda na byonsi biganda ko mheshimiwa Kwaniri Gasi studio biringali byago ngakibro chaye nuru chenga ambu ya siasa chigenda tekoba andake tukwa na mangana ibyama n'ibintu bindi byoburai biringali mbiriyo bigasi na bayitwe studio 0741583878 and samiliende 0741 583878 katoko muri birengali byago tuyoba gutulikira se ujumbe bali muraba nchibe mitandao igasokwa ngora bugulika se mitandao yani gukwandira nsabili ukurasa kitabu ya Facebook na nsabili ya YouTube tulikire ase mitandao ya YouTube Matilda Facebook na boigo YouTube masemo na Getembe TV. Good morning etu ani ya Getembe kiaga kenegeli. Good morning. Hello hello Getembe. Mwana bweliraba Nero yoiga nakibogete wakire buyarata mwaka matembe chaso kwenye ngote abaiga. Karibu sana musike peni gesora. Kono siasa ya bono iga Yes error ngoko tebinga neru chasiru chikucha yawe kanire ko benchabu. Yes kina kinda teba so kwenga bande baso na baro bachangi. Shukran sana kwa yako asante Getembe. Lo Chofre Jonzari ko no kira bukorugoro Nyamira ya ito bwakire buya we studio igitatabe tukwa ni rengali byabona mambia tekeda busyo eri tanga ni kwa forma kata no mwana alikuwa mfungo apenda medini 12 ibirengali byago baba eri tanga ni tigambo anyo nilio mu radio nyingambo ya mona soko jabuna no mwalimu orenge na kujwanza bona abali mu kwata kere bae we mereme kiaga na boma eteme cyando ya ito dogo etera buna ntu abayiboli egendo kinara gukwanira omurayo yote birengo cyare kuboli kurwase kiama ya Jupiri na ndi nakiko bakago konya banta amabere abatanyara gusaleka. Oh yes Kero kende niga purane tie garara bega koiro burayo bo niga go koigora factory sa mabera yako ndaba so diaga juoro elinde mambia gara abantu bago tabanya nyora egendo kende gya kabere ekerongo ligere gyame ke yacu birikyo mu rayo ito Fredi okengo matianya abantu ba soire me bara bange sana ko Nyamira mono mona bakobolyo bo embusie era jebenga ta kuire kuru wetera gyame ka senga nomination ngocha kokora tole kero kenda ara kuziko muno mwalimu ko nomination ya bambokora apa mubuwe gyame kiro bakominya na nera mubuwe naso nande mulengo nde osepade nabako chikoso abono buna tuta bono mubweka no buna nje ninde na kiana tupiri nabo kanda ate kubugongo liye kiama none ye kiabusonzo elinde nyora sengo talera miro bogande bwa elianya ko era ise kubu naso ase kiama kende ngao sinandara tebe na bono mwambure ko kiama ya tupiri nje bono na atigire tigangende sukuru yana nyansiongo ndikunya ko soni. All right, asante sana mabuli yago bida bambia mono. Thank you very much, asante. Yambu ya mono tigangira ndi mbia mono sana etu ani ya Getembe yago libuli osekerengerelio chote mu matali express ono ngata ndo mogen no moi wese abana ande kubofanya tena ngata yekurunya mataro ga Kisii county ekero nganga gose amabera una ya cha kiru abana ba kwa kona ligwa era ito mosanda kenga omugambi obono wiu chikura omwa soire nandi nigo amabera yabo dyabo ya yikuru gosona iya soire fairinga mabera nkuru wale sukure myaka yonse aya matanyo na ingodo ya maskani no mawata nga neza kirili kikoli gosikwa abara ya baito na buba banene babone to soro kere kwa maonyo na buba kora mana na buba tasikaini batasikiti no neli ko style kitora manye style kikoli gosikwa ngonya buka banyene bali politika na bali manyete ndiamo. Alright, asante sana mwanchumuli bya samangana siasa na magendera toko sangadere mheshimiwa Joseph Nyachio bona mambia good morning etu ani Hello Getembe. Karibu sana Murajaga bita mokaja kurbo matalaidi. Karibu sana baba, good morning. Jetari ko gende mero atie menge ngote abaiga. Itwali ya nene ekereze president ya litaire ekatiba nere wateba ekera soire siasa au ruwe bintu byaje byonzipi
alafu nande gento kende ekero moibori kwanyu abamurabanyu amire bonzi tigajire kinga cyabo tori ko tikara ko moibori wabeje amani yeke abana buko bagaidi digo mo mwalimu agira deringa nere raiti urwe binde kare kwa jire siasa serikali ne bwa deri jikeria sese yedo ya Kenya na ajire ko jari muraja kapita muka imbuye mono sana baba, thank you, asante. Raga kari kubuli igoro inganilia yokugani kuri gwokura omo kura yumukuru muskuru Muigai Kenyatta ndake kirengo kirikia ye gekurukunga retirement benefits. Okay, asante sana. Karibu sangana itumwa chumuli ngani birengali bi agoto kusankamo gali sensamiriende enena nyene chataru kiru chinsa isa tuchabo mambia na sensamo yetu wani muganita studio mheshimiwa Joseph Nyachio ekero kolengi try niri ajuabiri urara kora reaction na sabali bakwanire imambia bono libuli takaniri achicha mbia muno muralia iboli litangani olia icha igoro ya mabere nganga yara bekwe yagera genda konyu ekere tubwate chikura nchibwata sichigostoa mabere mabere gakoba stored is like ne free yobegete nyumba mabere yaba stored yagera anyora time airwa aikiwase market ko bwakorana na busasalike liboli ya kabere ndiria omuboli abolinga motegere ya bolinga ndaisa kukorwase Jubilee party ngana ene ningende party ende no ase nyumba ya Jubilee ebirogo nebinge biraroro atatani ekiyoka so ekerenga kiyera ike nabo ekwebanga iwago na marikawa tenga in the father house there are many mansions. Yes, na Jubilee ni wada many mansions. Okay. Alafu igoro ya mabere to schools na igoro ya mabere to schools ekyo omoralia it's not within my pockets eyo na bere neliwe na ali esabo lya korwa alafu ege liboli nene ndiacha igoro ya former presidents no ko ibintu byengekara ku birumbi yabire mbiye ko goteba inere niliboli elikale na ndiboni kana wondete ko ira neliye mo tegereli to yo bolinga tiga I interpret the constitution of Kenya because nebwate lichivu elio in itself. All right, asante sana, thank you very much. Bono mheshimiwa tuira nengo tulaligireli umanyete aino mugusi yeah kuhabikire chinguru cyago cyose koba buno yo mubwa barayi nabo igo ujule maiga joko bwatesia omuski Dr. Fred Matiang'i sokoligia oburayi bonene bwinsi kurugusi ntubwate umurwaniri ndobwikire kuba president omo Chief Justice former Chief Justice mu president bwe yambero Magaraga ine inkura kwanere ekera bagusiba bere bakumya ko bucyali kuri gyo burayi bonene bia mono muralia oyo minto Maraga Chief Justice talibobe mbiyale na Matiang'i talibobe ekeroge kega kyobo president 2027 ekere ki abuniru okere vacant na kero monto nabwate nanateba obosibule bwaye democracy yaye yokubuli yatagete na oyo minto Maraga nere bunaro lirengambi yabuli na ende mbi yagenderete gukwana ntoregwe sakorama Matiang'i itande na enda ko chegionde negagenderete ku exercise is democratic rights lakini ko yalenge ko babia na ende twigenete nga narole sense yokoba egente kemege ko erabono tochikoba divided buno musi ntwale ko gani tobagane buno musi yono botoko musabanga at one point aikarole egera choini omwana omwabo Fredo Kengo Matiang'i egere tonyale gutwara chinguru cyokurwani ekereke kyo president bako genda bonse baberamo igo muksita yale tuabakania geko era twanje titwanja Maraga gwikanya ole chikura kiaye kurwa gusi na Fred nanyo chikura kiaye kurugusi iki cyale ngoko gani weito buno mugusi kisoyege kabweke mukubwato gukibagana libagali o president nelimo na nabange baratenene na ende still na buranyo nonde nero gutena kurugusi lakini otwale gusabanga toberi boelimo toichamo nyegentenga mbakwane toiwanane egere ntobagana buno mugusi na mono umunyamira ase Fredo Kengo Matiang'i akubuli o president ko na Maraga no akubuli na abana bakurwa samu nto yendenga abantu baito mbakoro owanja ngokolekane Maraga achoini Fredo Kengo Matiang'i.
Mbia mana sana na mheshimiwa ndake kirongo kwirani ase chinsi mochiria ukorwa gusase wode ya STC oko gania kwa gose egatia mbirororo gwa korire gose ni gori getio take gokonya bantu besi sekero gwaso ire kirugo andake gendengire gwate orate be gwa korire gari chinse mochire chesi so korigire gwate banga gwatembire kobeka abantu amo gose gwa kwa baira magendero geteiga baratwara gosemeria sore. Mbia mana sana muralia mnango kwa naiga abantu besise nigo babwato gosemerio konenege ko na mboni gano etenda nyora ayekero yeke kyo MCA litangani nimbate skurere witini burago irange na esise eskuru yega nebwata abana bali bonse barwete emikire mekongumono asobota kaboro bonene mono abana na rusi emikina beke no bale skuru yengo somi Onoiga tubwata abana 51 and I hope nga TV one time nenyo liba eje yakora kafalage orenge skuru ya St Joseph's ngaki egusugulikia abana abande mbale ebi asesise wodi yitokonya abayibuli bonse bagendire batira abana bale kintakana abande batigire asabangina koro obareli borobo kon skuru ya St Joseph's kwetera sinde yabarusiriye emiki yabaletire school no bale mbande kulendo school nebwate nas nebwata abanyagitali bawo jabacheki abana bayiga abayibuli bali bane barase school ya St Joseph's mbamanyitebo school nebwate abarimu bale well trained with a lot of experience and under my guidance with the rich experience I have with some education the school is doing very well ekineke mokiabo moralia tayale oiwete ninsoyeti okoboko kokonya abana bali barute semijere mekong boniga moralia nimbwata abana 9 in various secondary schools ngosomia oyo naira recently na Rusia aliensinyo ole St Matthias grade 10 konyo tigaire siko otabwate njera yoko ende school na muire school abantu bezisemba manyete tenda etikona konemu yakarete bya ende kona watora amalieta lakini abantu bezise ward bamaetenga nimbwata abana buki secondary school awa ngo support na abayiboli abangi kingaki kya January na abeire ngosira ase wakana chifis inkenke egara abantu baitu baira bana ki school amangana CDF na abeire ngo ikanga somo chairman ito CDF asomo simiwe ito Honorable Patrick Osero yagera abana bali bande ekoyera no eki pasiri kiraro romuralia abantu bande tipachimanyiti no enenchera gukikera takoletiki tamanyiti lakini na abeire commission esise ward na etire na konyora bali batarachikera na ira malieta buna wono na bongo yetenga ekera na ira malieta 21 ase Honorable Osero nanga amalieta yubonsi kicheki kero mwana 5000 abande bale university 10000 na abairera bonsi mbanyo deje kikyabo kwetera sinde bakagenda ki school nabo nabonta yete kwira ni limwe simi Osero no mu chairman yangambiye mono asega sibakora kana abayikeire na abatebiri mejanda sere ngotegerera bali bune imba ntegere kaira twakonya abana konye batigaire school kwetani ayo ebe na matangale sale umesimiwa kutomande egaliane yakora ebintu ebyonse bone kutumeka bune ya ambulance ime ya burabu esa matangale gali naenda inasaidia kuchikuyo mubere kokoba abantu igo ningenderete ko participate na gukora ibintu bingi asa magendero ninde chi committee chinyinge asesise ward ko kwana igoro ya magendero aborabu munabono recently ntwatwaro mukutano obera Borabu Teachers College oyolenge pako muchumbe abaraiba babura balengaro mono kurwesise twagamba igoro ya magendero I represented esise asokobeka okogania kwa magenderero nokogani kwa wananchi besise ward igo muralia paka waniga ebintu nebinge ngendrete nebinde ntatulegara kini wananchi bamanyite how useful I am within a community ya esise ward. Mheshimiwa igoro yechingaki endo chenga amangana kwera ile arama ya kigma kantukwira na asu na batwali nkogendera gusangara kintugo chedeka chinka sinju murubulini wosaura sembio ngana sura ndake pono ukubuli kwago nekerengeli kyo moelio uchisa abantu besise no basembi bwa ucheso mugusiku kwa juma na mburubio buiga katujokora engama yetu yabono mambia mbia mano moralia ase libageliga litanga nitganja akiribuli kwa boliria maega okogani weito gucha ase okole weito ndatebe uchisa abantu baitu bunu musi tigatoba amo twanchane na ende koera okobamo inero power ekera toramo eliogirito likoiwekana tigatusira abarai baitu ende
tobakonye egere banyale gotokorera egasi lakini ase 2027 amugusia se waika togosaba obwate chikura oyo tarabwate kura tigabwate kura oyo tarabwate kura ebe no moke bande batabwate bibande tigabesoki tabwate chikura ekoere kura nero enguba nero ego chikogera twake chikura sobo presidents na abagusi baito twaenkogani tokole e campaign ebwato molembe campaign etayikora to molembe etayiko kochecheli bantu bande kero umuntu nabwate libaga tiga kero umuntu ayeguribaga akole siasa yaye akole otherwise siasa yega ngoikere 2027 yegoika igegocha naende yaye tata kintu atigara koba abana abamo ikotiga toba amo bunda bano mugusi naende tuitabekero umuntu agerengera likiaye na litora menye bia egere kisigi ikitiwe ndogani tikuigwa mangana muna bono ngaguni sinchiale ngechi gosalime kutana y'abantu bande naenda abuna abana baita bagusi togwitana ntweka bagutumeka bube korwe sabara ibali babwato kwani okube yagera twachaka gwitana ne manyinga intutweka gendo buneke ntokwani kareka gusi kokoira na sesise word na ale ko saba abantu bezise word engakiga tochole omuntu ole fictionally tochole omuntu ora accountable you know nyachio has been very much accountable asamangana iskuru nebintu binde nemechi abana asomeri abayibuli abantu abangemba manyete nale gusaba nga engakiego ika 2027 monge libaga lesise word toranye banga asaya twale iro bolemiru boke toranye banga une manager torabanga esise word egere abantu baito banyole obya bwoburayi nasabire abantu baito besise oyo tarabwate kurabwate oyo tarachoinie chama ya Jubilee cheste Jubilee ame abantu baito mbali ground nintana otebe namba ya Jubilee mondana maitega yo kwerechesta lakini abantu tubegete ground mbaisaine kere village bagendete kolechesta abantu baito na abange baberere chesta abatigalite nabake igechu sisa what we have almost become totally Jubilee members asingi you want na kolielinga no toruseti our 60 presidents to be iyo kosaba kwane nkulinga 2027 na abasabire monga maguru egere mbakolere gas mente awesingenderete gukora asante sana mheshimiwa kero una wakorire igo engana no bwate asiriete rimo go sasenkona ya yemo asemura yonde ole abisi ole serikali okore mirimo engana ndatwara muralie yemo asemura yonde bwensi urabisi okore gasi ya serikali o service ndeyons tigatokorera wana njigas na kero muntu tigerwe atige genda ko jote bikurumaega kolera tabantu igo bari muri obisi boniga tigabakorere abantu gas okuna kukogani nyasa abasenie abantu baito nabaganiri amaya anonsi simule omolembobe twanchane na Mungu awabariki paka chinga kijikike. Alright, asante sana mheshimiwa Charles, mheshimiwa Joseph Nyachio mwenye kirogo bw'ichama ya Jubilee ase sub county ya Burabu.